Mengolah kelapa menjadi keripik renyah kini lebih mudah dengan mesin keripik kelapa. Mesin ini dirancang untuk memproses kelapa secara efisien, mulai dari pengirisan hingga pengeringan, menghasilkan keripik dengan ketebalan seragam dan kerenyahan maksimal. Dengan sistem kerja otomatis, mesin ini mempercepat produksi, mengurangi limbah, dan menjaga kualitas rasa alami kelapa. Cocok untuk industri makanan, UMKM, atau bisnis rumahan yang ingin meningkatkan kapasitas produksi dengan hasil yang lebih higienis dan konsisten.